Naimbag nga oras yung amin papagayam kan kadrama. Day titi pagayam yu Jovi Dupais, aka Lady L. Manipod iti Lady L Productions. 100,000 apanagyaman mi amin kada kayo. Anabara amang supsuporta kadagiti amin na programa tayo. Dito'y Lady L Channel. Kat sapay la kuma, tagtultuloy lata tingkay panang tartarabay. Awan ko mati ibet papagayam kat happy 100,000 subscribers kada tayo anin. Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbiton, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyon ni suliso. Ngam no ti tao ngagbidot wano agbasulman, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso, kan panunot na, kat rumusing pinamnama, iti kaungkan na. Pagsarmingan. Lakay awanen, madadaalan ti balay tayo. Wood na ron. Inu to na may tayo-tayab ti panaw nga atop ti balay tayo. Kasano tayo pa itan? Oh my ka, ay bang anak ta? Ikagumaan tayo ti umalatoy di tatakla balay ti karupa tayo. Ngam pastrikan da tayo nga tadita. Makamo ditan, agpakpakaasi tayo apastragan da tayo. Tanok bayag tayo pa dito eh. Ang mga nudak-dakas ti pagbanagan tayo. Grabe da ito'y abagyo ita. Nagpigsa. Kaasim at dagiti mabakasan iti balbalay da. Awanan ti bibiyang ko iti dayta. Tinapatag kat naimaslat at iturog tayo nga uray na pigsa ti bagyo. Maimas mo latta ti maturog, nga uray no ammo nga adda ti saan a makaturog a marigrigatan. Gapo iti nagpigsa a bagyo. Basol ko nga ron no saan da makaturog. Maxima. Basol da tadi damot nga mintarimaanan dagiti babalay da. Di da padakkelan tapno saan da malayos no aglayos. Saan da nga rod a kabailan? No saan da kabailan, saan ko naparikot dayta. Maxima, tulungan na kami. Kamay kami man makatulong ti balayaw. Asan na kami? Kamay kami makatulong. Unay mo't dagiti akaruba. Umay da pa'y mang disturbo. Maxima, Santiago, umay kami man. Pangasiyo, makilinong kami lang. Oh, disturbo. Mabidlaeng. Maxima! Tapos tekag ina. Santiago! Kaasi damot di tarwar a mabasbasa. Ay, saan? Di mo idapastrakan. Marugitan laang ti balay. Sapay nagaduda. Madalusan ti rugit, ngem saan a maisubli ti biag no mapukaw. Ay, nagadungan mo. Di mo idapaspastrakan kunak. Di nakmalapda namang pastrek kadakwada. Santiago, agsubli ka ditoy. Di mo pastrakan dagita, kunak. Santiago! Santiago, kasyanda kami. Awanan ta mo may papanan mi. Nabasa kami kadagiti balbalay mi. Ha? Pasensya kayon kakadwa. Ala, umay kayo. Ay, agyaman kami. Hintayin ka kadwa. Agyaman kami. Agyaman kami. Agyaman kami. Mabitlaang. Iti basement ti papanan nyo. Sige. Anusan mi niti basement yo, Maxima. Tinapatagkat at dati paglinungan mi. Pasensya kayon kakadwa. Ala, umay kayo. Itulod kayo iti basement. Agyaman kami unay, Santiago.
Nanang, nakaturugan dagiti kakadwa tayo nga dito'y basement. Un nga rod anak ko. Naimbaglakit din tanalawa to'y basement ti Balayda Maxima. Ken na nga to apasit to'y Balayda, iso asan amalay layos. Nanang, Apay, adi kay pa'y maturog. jak makaturog tatang. Uray kasano ti panang pilit ko iti bagi ka maturog. Uray siyak Edwin, jak mo't makaturog. Pampanunotag no anyan ti pagbambanagan ita ti balay tayo. Awan samot din ti awidan tayo no malpas ti bagyo. Saan pa'y lang aday tati panunutan bakit? Masapo lang maturog tayon. Tapno adapigsa tayo no kaspangrigan mariin tayo pa'y nubigat. No itulok ti apo nga imulagat tayo pa'y dagiti matatayo. Agkararag tayo nanang, tatang. Asaan na tayo abaybay anti Diyos? Bayat ti pan naturog tayo. Anya kamiten, Maxima. Naglawa lang aro din to'y balay. Ang iti pala basement tinangipanam kadagiti imay dito'y balay ang nagkitaw iti tulong. Malaksid no napnapno tayon dito'y ayan tayo ta iso. Apay ayang nga isuro na, kat balay kumot daytoy. Ha? Tawid ko dayti abalay kadagiti dadakkel ko idinagkalay sa ata. Iso nga awan nga rod ti asino man amabalin amang kontra kanyak, tabalay ko daytoy. Awan mo ti mangibagbaga abalay na daytoy. Ti kayat ko laeng met kat agpakatao tayo kuma. Saan na... Anya pala ti kayat mo nga aramidak ngay? Pinadanon ko mo't ida. Oh, ala, kaslawanan timbaga. Mabidlang rod tagluto akiti makan. Sigurado asan pa'y anangan dagiti may nagpakni ditoy. Gapoy tinagpigsa abagyo. Apay nga gluto ka ngay? At daya impadulin dagijay amakan-kan ka nga ipakan mo kadakwada? Ha? Saan ta pinagbambanugan dagiti naigatang itimakan dito'y balay? Tapno ipakan mo laeng kadagiti saan tamot akap-kapin ano? Maxima. Padasom ti agluto itimakan nga ited mo. Tapapanawak idan dita basement. Noel, ayan ni mamam. Nakita mo asimre kita iti siladyo, papa. Nasayaat nga rod no kasta. Sigurado ang maturugan dayjay. Ala, umay ka anak ko. Tulungan nag-amang isagana iti makan nga ipakanta kadagiti nagpak ni akalugaran tayo. Nga adday iti basement. Sige, papa. Darasan talaeng. Tama nga na makita na ta ni mama. Sigurado nga gungat da dyan. Oh, daytang arod ka ete. Ala, umay ka anak ko. Agtinulong tan, tapno daras amalpas. Sige kakadwa, mangan kayo ba'y? Sigurado ang mabisin kayo na mangurura iti panagsardeng ti bagyo. Yaman kami unay, Santiago. Yaman kami unay, Santiago. Pagyaman kami Santiago. Noel, nagsayat kayo launay. Awan ang yaman na, kakadwa. Ni Apo Diyos ko man ti makaamo amang subad iti kinaimbagyo. Ala, panawan da kayo pa'y. Agin nanos tayo lakuman iti adda kakadwa. Sabay ko matagsardeng matanda iti nagpigsa a bagyo. Huwag nga rod tani. Nadadaalan dagiti pagbiyagan tayo. Nagaangot nagiyat at tao. Nasayahat mo tapi manaw dan. Anya ka di Maxima. Nagalas ti kasta pa nagsasaom. Nakakaasi dalang aruden, tanabakasan dagiti balbalayda. Ang sumanao ka pailaan? Katpudno mat. Dakas ayat ti mangibaga iti pudno. Nagaangot damot at talaga. Malampay lang arod ti agbangbanglo, no bagyon ti mangkamkamat ken ka. Hay! Day talang amin ka, ta isakit mula taragidi at tao, nga awan mo ti maitultulong da kada tayo, no di perhuisyo laeng kada tayo. Awanen lakay. Intayab tinapigsa nga angin ti bubong ti balay tayo.
Kasano tayo pa'y itan? Awanan di balay tayo, tatang. Uray ti kusina tayo. Naisinan iti salas tayo. Kayo nga minti balay tayo. Iso ang nalakala nga insina kan tinumba tinapigsa nga angin ti kusina tayo. Anya nga ro ti aramidon tayo itan. At pa ilang tinalawa at ulda ti balay tayo. Tapno adda ti pagturugan tayo. Tatang, Aganos tayo pa ilang anak ko. Takas makita yung mat. Saan la ada tayo tinabakasan iti balay na? huwag nga rod. Tilaang balay da Maxima ti San Apulos ano. Semento nga min. Iso asaan anaan ano. Pangalaan tayo nga rod iti pangtarimaan tayo itinabakasan a pagtaengan tayo. Agpapada tayo met ngagkakalugaran nga awanan. Tanadadaelen dagiti mulmula tayo. Siya kung ti makamo bakit? Manang nga asi ni Apo Diyos. Anya ti masapol mo, Edwin. Kwa, Maxima. Bir nga sa naklaangan, kat saan tamot nga agka-level. Pasensya kan, Madam Maxima. Kasta sursuruam ti mang respeto. Anya ngamin ti masapol mo. Di mo kunaan nga uray ti ipalamot mo iti pamilyam kat umay mo pa'y dawatan. Ni, sana kasta Madam. Awan nga minan ti sabali a pagkidawak iti tulong. Tagpapada kami mat kadag iti kakalugaran tayo anabakasan iti balbalay. Da kayo lang ti saan ano ti balay na. No orayag pa lang ti tulong ti gobyerno. Mabayag pa'y dayta. Taado mo ti asikaswunda kan tultulungan da. Ay, nagadulakit din ay apalpalikaw mo. Di mo pala idiret sa akwarta ti masapol mo. Kasta nga rod. Mabainak lang ko Pasensya kan ngam kasapulan mi mati kwarta. Padakkelan mi pa iti balay mi, kan gumatang kami pa iti tallo akanayunan alugan mi. No masapul yu ti kwarta. Masapul mi mat, Edwin. Sige nga rod, Madam. Agyaman naklangan. Anya ka matan, Maxima. Di mo pa ilainikkan met ni Edwin. Kas makita met. Nakaro tinapasama kiti balay da. Matantan nawagan manipod dito'y balay tayo. Imbagak lang aruden, akayat ko mapadakkel to'y balay, kan gumatang tayo pa'y iti kanayunan alugan tayo. May tantanday ta, tadamat pag naedan tayo nga oray saan mapadakkel to'y balay. Ken, saan tayo pa'y gumatang itilugan tayo? Ado ti makasapol iti tulong, arumbeng nga unain tayo. Nang runa dagiti kaaruba tayo. Si kakit din ti mangisuro, kat kwartak mo ti ibagbagam nga itulong tayo. Di ka man nagpakalaing Santiago. Taawan ti magimulam no ipadawat mo ket din nga itulong ti nagrigrigata a kwarta. Ipautang mo no kasta ti kayat mo. Pangipautangak. Kadagiti mamirmiraot. Pangalanda ko mga iti pagbayad da no ipautang ko kit din. Di arig na impadawat kun ti kwartak no kasta. Maxima. Nakasarita kon ti manggatang kadagiti daddumaasa ni kwa tayo. Tapatarimaan ko ti balay tayo. Anya ti patarimaan mo ket awan mo't tinadadael iti balay tayo? Malaksid laeng kadagiti mulmula iti aglawlaw? Padakkel ko. Kayat ko tangtangaden ti asino man to'y balay tayo. Kayat ko kasla balay ti reyna ken ari to'y pagtaengan tayo. Tantanawan tayo laeng iti baba dagiti nagbabasit ababbalay dagiti kalugaran tayo. Nang runa dagiti kaaruba tayo. Adula amin dayta Maxima. Anuin tayo tinagtayag ken nagdakkel a balay. Ket talo tayo laeng met iti pamilya. Ken dagiti laeng babaonen nga gininawid. Dayta nga minti madiken ka, ta kontrabida kalaunay, Santiago. Maxima. No awan ti amo mga ibaga, nasaysaya at no saan kalaangan nga agsasao. Imbag ko ma, no adarumor akwarta daytang iwat mo tunggal agsao ka, tapno addamot pa kairanudan ken ka, Santiago.
Malmalpasan ti atot to'y balay tayo. Uwan nga ron anak ko. Basit lang yan. Malpas da ito yan. Nagadumot gayam apan aw ijay away ang mabali na pagatap. Ngam imasidag kayo pa'y laki ni Madam Maxima. Kaya't ko kumamot asukatan iti yero to'y bubong tayo Tapno nalaglag da kumamot basit. Hanggang baybay amon. Sana bale, tadomot ti panaw apagatap anak ko. Tatang, presko pa'y Nga uray na pudot ti panawan. Una, presko talaga anak. Kasla ka na yun anak ka aircon tayo tatang. Libre aircon ko naman anak ko. Edwin, tangtangado mo tinagnato abalay da Madam Maxima. Nagngato nga ron bakit? Sigo din anangato. Ngam nakarkaro man na pinangato da. Nagdakkel ti balay da. Mansyon na talaga. Kasla palasyo pa'y kit din Kasla tayo mabuybuya nga addaari kan reyna na. Nagadawa talaga ti maaramidan ti kwarta. Mapadakkel da ti balay da. Makagatang da pa'y iti agkakangin na alugan da. Bakit? Pasensya ka no di kayo maipayan iti kasta ka nam aya pa nagbiag. Kayo ti diding. Ken kalapaw lang abalay ti kabaelak nga ipaay kada kayo nga agina. Anya ka di Edwin. Simple laeng abalay ti dimmakela kapag taengan. Amang ano palasyo ti ipaay mo apag naedan mi iti anak ta ket jak makaturog. Anya? Sika talaga. Angam puwera angaw Agnes. Arapaap kumot ama ipaayan kay tinaalwan na panagbiag. Anya ngamin aya ti panagkunam iti panagbiag tayo. Naalwan tayo mat saan aya? Agnes. Saan tayo mat alumanglangan amangan? Mapapaadal tamot ti anak ta. Naurnos ti panagden nata. Natalina ay ti panagbiag tayo. Kan kang runaan na, adda Diyos iti biag tayo a pamilya. Isu nga awanin ti sapulog pa'y, Edwin. Nagkasat ka talaga. Takasken ka tinagbalin ni asawak Agnes. Husto ka launay. An-an mo tayo ti riniwriw apirak. No saan tayo mo't anaragsak. No awan mo ti panakapnag tayo. Iso anasay sayati simple a panagbiag. Tanalaka tayo laang amapnek. Amo tayo nga apresyaran ken pagyamanan. Titunggal parabor adumtang kata tayo. Sana kas kadagiti daduma ababaknang. At agi kurangan da. Ken tagibasitan da dagiti banag a maipaay kadakwada. Edwin. No sabali lang at atinasawak. Ang mga naagkubkubo ako niti katratrabahok. Ngam di na pa'y maapresyar dagiti pagbambanugak. Talaga ang naghasat ka Tamap na ka kun aparatang tangad laangan itinagngato a Palasyo da Maxima ken Santiago. Duwata ko duwata aparatang tangad. Nagbiit analpas to'y balay tayo, Santiago. Kitaam, manipod dito'y ayanta, matanawagan ta ti intero a lugar tayo. Nagbabasit dagiti kasla kulungan ti baboy a kaaruba tayo. Anyan ti kasta pa nagsasaong Maxima. Talaga mat, kitaam ngamin Kasla kulungan laang ti baboy dagiti balbalay a matantanawagan manipod dito'y kasla torre a pasat ti balay. To'y palasyo tayo, kunak kuma. Pimalasyo nga agpaiso ti balay tayo. Gandandanin saan tayo nga agkikita asang kapamilya. Takasano, naglawak ang nagdakkel. Agsisinapol tayo pa'y no daduma. Nagmayat tupay. Tapa nagriknak kat kasla ari kan renata na talaga. Ay. Nagalas kamutan akasarsarita. At dalang aruden amin kadata. Nairanranod ka iti kinabaknang ko. Ngam kaslasan ka pa'y anaragsak. Si kalaang ti tao akasta. Idinto ta dagiti daduma kat uray dala agbalin a kriminal gapula ang iti pirak.
Ngam si kamot ton, kasla di mo kaya ti kwarta. Ti kinabak na. Saan akasta, Maxima? Anya saan? Kasta nga rudon ti pakpakitam. Papay-pay lang amin asika ti nagbalin nga asawak. Maxima? Di mo pa'y ayunan dagiti pakaragsakak. Kanayon ka kontra. Awan pa'y serbi na asika ti nagbalin nga asawak. Mama, saan tumamod na kas di pa nagsasauyo ni Papa? Maditi dumdum ngag iti saritaan ti sabali. Nagdakkel nagpaiso di balay tayo. Pimalasyo. Ngam kastamot nga awan ti ornosyo ni Papa. Kanayon kayo agrikyar. Kasano asaan kami nga agrikyar kat kontrabida mo't. Kontraon na amin akayat ko. Gapot agduma kayo iti paganurutan kini Papa. Nalakala nga mapnak iti addakan kwa na. Sana kaskada kayo asan kaya mapmapnak. Napakumbaba ni Papa. Idinto ta na paramag ken nalayog kayo launay. Nagbabati pagkitkitaan nyo iti sa balay a tao. Ay, may sakamot Noel. Naglaing kamutan nga agsao iti kontra kanyak. Anak kalaeng, ngam ko namlan asino kamutan. Kaya't ko lang agreeing kayo iti kinapudno, Mama. Siririingak mo't Amo kabak nangak, adu ti kwartak. Magatang ko amin na kayat ko. Pimalasyo ti balay tayo. Tangtangadan da tayo. Ti estado ti biag tayo ti mangibagbaga. Anangat nga to tayo ngam dagiti mangurkuranges iti aglawlaw tayo. Mama? Da kayo iti amam ti rumbang nga agriing iti kinapudno. Tadiyo amo ti aramiden nyo. Kontra kayo nga agamakanyak. Idinto ta siyak ti makagapo no apay anaaluan ti biagyo nga agpadpada. Nagadumot ng tibungat isantol kay mangga iti paraangan nyo, Pamela. Makapatil mo nakitkitaan dagiti darangidangan a bunga dagiti mangga. No kayat mo, mangpuros ka iti yawid mo. Awan mo timbul sa kapaggatang ko. Saan ko matapabayadan? Para manumatlaangan nga iti maisupot mo abunga ti mangga ken santol. Ket nagadupay ti agreg-reg-reg. Ta saan mi mo't amasabaan a kanen. Narigat mo't aburasen a mapanila ko ijay ili. Tawan ti sumrek alugan ita dito ayan tayo. Tamatartarimaan pay lang ti dakkel arang tay ako mamang iti highway. Manipod dito ayan tayo. Uwan nga rod. Mabayag tayo matarimaan day jay. O sige nga rod, mangburas kalatan. Inak labit mga ala iti supot apang ikargaan di tabalay. Nagimas at talaga to'y darangidangan na mangga. Makaparayo kamot nga agkurab iti mangga. Noel, anyat kukom ditoy. Ha? Mama? Kasla saan ka amang mangan? Taumay ka pa'y agdadawat iti lamutom dito'y paraangan dagita tattao. Mama, gayam ko ni Pamela. Jack imbaga makigayam ka kenkwana. Kita man day tabalay da. Napinpintas pa'y ti balay dagiti aso tayo. Nasingpot ni Pamela, Mama. Uray no kunayo asan na napindas ti balayda. Tatao mo ti kargana. Sumardeng kan! Nagngato lang aruden ti pader ti balay tayo. Tapno saan ka nga umalalatiw ti balay dagiti at tao. Ngamrimwar kalata. Saan ama ibagay day ta babaeng agbalin agayem mo? Di kay kumamot agsaoy di kasta, Mama. Noel, sumurot kan kini mamam. Pasensya ka lang kuman, Pamela. Ha! Awan ti rumbang nga ikidawam iti pasensya iti day ta babae. Kat si kamat babae, di mon as-asit gan ti anak ko. Madam, di yung umamot pagsasawan iti kasta ta anak ko. Tatang. Tawan mo ti dakas nga aramidan na kada kayo. Para kanyak, dakas ti panakigayam na iti anak ko. Di na mo nga ilugar ti bagina. Nalabos kayon. Mama, huston. Umay kayon. Agawid tayon. Anak, manipod ita. Kasayatan siguro no dimon as-asit gan ni Noel. Tapno maliklikan ti saan anasayat a panagsasao ni Madam Maxima ken ka. Apay nga minakas dyan ni Madam Maxima tatang. Sigo din nakas ti ugali na anak.
Nalaing amang pabain, kan mang tagibasit itipada na tao. Aggayem kami lang mo't kini Noel. Nakikaaruba lang mo't ito ayan tayo. Awan mo't itakas ngar aramidon mi. Amok day ta anak ko. Awan mo tinasayat ang makitkita ni Madam Maxima kada tayo. Ngaurean niya pa'y aramidin tayo. Tapa nagkita na kada tayo. Kat adayo ang nababa tayo na ikumpara kan kuwana. Tatang, Saan tayo na mabaliwan ti kasta kababalin na. Iso atap no saan tayo na makangag iti saan ang nasaya at manipod kan kuwana. Umadayo tayo laangan kan kuwana, anak ko. Apay adi ka matagtagari. Siyak pa yun ti kaguram, iti panangyadayukken ka kadagijay ama mirmiraot. Di naktumot nga mindengdenggan. Imbagak lang aruden nga dayuam dayja pamilya. Ngamsi ka pa iti umasidag kadakwada. Saan kaya maawatan, mama? Nagsingpot at tao dagijay. Ngam kayat mong aday wakida? Gapulaan, tamarigrigat da, kat baknang ka? Baknang tayo, kunam Saan la siyak? Baknang man weno marigrigat. Agpapadamot lang ang umangot no saan nagdigos. Ha? Agpapadamot lang ti angot ti sang tayo no agring tayo ti agsapa. Nagpapada at dumaga ti bagi tayo no mapesti tayon. Sumardeng ka? Agpay sumat, mama. Uray to pa'y kabaknangan diti lubong. Numatay kat maikali weno mapuuran. Kat agbalin adaga weno dapo. May sa titurungan tayo, mama. Sumardeng kan kunak. Naglain kan asumao, Noel. Pudnumat. Isosan tayo kung mga palastog launay. Gaputam ako na abak ng tayon. Ha! Sige Diyak to ipatawid ken kadagiti amin akwarta ken sa ni Kwame ken ni Papam. Total, napatpatagmet la dagiti mamirmiraot nga adda itaglawlaw mo. Makamu kayo, mama. Jakmut almanan ti kinabak na nga ipaspasin dayagyo. No, oh. Ingrato! Di mon sungsung-batan ni mamam iho. Tapno saan asikati kapungtot na. Kita makabil na kapayen, gapo iti pungtot na. Awanan yaman na nga ori kabilin nak, papa. Basta na ibagak tirik nak. Nalabas ngaminan ni mama. Hay, urayan niya pa iti ibagbagam iti inam. Awan matlaeng ti denggenday jay. Papa, Saan nga iso ti pakarikutam. Tinapateg, ket inaramid mon ti rumbeng. Naibagamon ti kayat mo. Ngam urayan niya pa iti ibagbagam iti tao adi na kayat ti agbaliw. Awan to Apolos ti panagbaliw na. Papanam, nakapalas ka mat? Agkita kami ka ni Misty. Aramatan mi kanu ti private chopper da mapanagpasyar iti nagatang da a farm and resort iti kabangibang a probinsya. Pay lang ag-chopper kayo. Amumot asaan pa'y analpas tirang tay dito lugar tayo ako mamang iti highway. Iso at chopper ti mangsukon kanyak. Oh, saan ka di asosyal? Yayamanin na talaga? Sigurado ang makita dagiti kakalugaran tayo ti chopper amang sukon kanyak. Kat ko na endapay, ako kwak ti chopper. Maxima. Nagrobot kayo ketin ni Noel, ta sumurot kayo kanyak. Tapno makapasyar kayo mat, kan amuyo pa'y dagiti na duma agagayam ko. Saanin? Dito'y kami langin ka ni Noel. Sigurado mo't lang nga saan na sumurot ken kadaychay. Anya, kay Jay kayo ket di nga agama. Sige ang arod, saan kayo na sumurot? Total, kasta kayo matakanayon. Saan kayo asumursurot iti papapanak? No dagiti morseng ti kasangsangoyo, nakaragragsak kayo. Ngamno siya, kan dagiti gagayem ko ti kasangsangoyo, mapilpilit kayo ang makisao kan umisem.
Amom ti makagapo, Maxima. Wan, amok. Utak mamirmiraot kayo ngamin. Ha! Awan pa'y ganas. Ay, anyan ti asawa. Naidumduma at talaga ti kababalin na. Papa, kunak kung sumurot kayo kini mama? Saan niho? Si kalangan ti sumurot ken kuana, ta agchapar da kanumet. Saanan papa? Dito yaklangan. Alang rod, siga ti makaam mo. Kayat mo ta agluto ak iti paborito ta. Sige papa, agluto ka iti tinapa. Sa tanto isaw-saw iti silikon suka. Agpagatang tapay kininana si mang iti bulbulong ti kamote, kan kamatis. Sa tanto agaramid iti pagsawsawan iti bugoong kan kalamansi. Alang rod anak ko, makaluto ta iti kay kayat ta taawan ti inam anaarte unay iti angot. Uwan papa, awan tagi parit iti kayat takanan. Oh, alam dagitoy amakan ngayong kargak iti tray, anak. Ta mapanta ijay nga to amangan. Sige papa, mayat ti mga najitorre apin aramid ni mama, ta presko. Matanawagan pa iti papa. Una, nagngato launay met tinamayan na. Bye-bye antan nalpas mutan. Anya ba ngay? Sige nga rodan, mapan kan ijay nga to. Isarunok matun ti daduma kan pagsawsawan ta. Wow! Nagimas mo tundi si daon tayo bakit? Pinakbet ko naman. Wan amukmat nga na paboritong day tangkat. Edwin, agin ginatsamat. Hindi, uun nga rod. Dara si Agnes. Rumor kan. Pamela, rumor ka dito silid mo anak ko. Dara sa inyo, rumor tayo dito balay. Nagbigsa tigin binad. Nagpig sa tiging ginad. Saan kami makararadagos na nagdadatayan ni? Noel, ang limin kay ti sirok tilamisaan. Awanin ti palawan ta bumabakan rumor ditoy. Uwan, papa! Awanan tinagdakkel ka nagnato balay me. Tulog ang dak. Ang dadagiti agamak iti unang tinagkulap sa balay me. Tulugan nyo ida pa nga siyo. Tulugan dak. Maxima, agditinulong kami amang sapol kada Noel kan Santiago iti unag. Mabayagan laki di dagiti rescuer ang makaumay ditoy. Ta saan pa analpas tirang tayo nga agturong ditoy. Magasiyo! Magasiyo! Waryo na kita makitiunag! Santiago! Noel! Anak ko! Madam Maxima, uminom ka pa iti danom tapno makaginawa ka. Di ka pulos agsarsar dengag sangsangi. Dagiti agamag. Kayat ko na makita, ida. Marigatan de Edwin ka dagiti daduma akakalugaran tayo amang sapsapul kadakwada. Agsasarunumat ngamin ti aftershocks. Diyan kabalan na ito'y. Agnes, si Magam Kanyak. Si Bibiyag pa'y dagiti agamak saan ka di. Ikararag tayo akasta. Sapay ko man. Nasarakan ka ng dagiti agamag. Madam. Noel! Sadya! Madam Maxima, mabidlaang. Ayan dagiti agamag. Oh, Maxima, patid karum ko matipakilakan. Ayan dagiti agamag ko na. Kakadwa, wayaan nyo ni Maxima. Tapno makita na dagiti agama.
Magsima. Nakita na. Saan? Saan na dagiti agamag na kita? Saan na natay dagiti agamag? Si bibiyag na Santiago kan ni Noel. Si bibiyag dagiti agamag. Magsima. Patibkerem ko matipakunatan mo. Saan? Saan na mabalinday to? Saan na natay dagiti agamag? Si bibiyag dagiti agamag. Nawala na ko. Takot dito. Agmulagat ka na anak ko. Gitawan na ka anak ko. Andan dito ni mama. Inururay ko di ba nakasapol niyo? Nawala. Santiago! Santiago! Di nagpanawan. Di nakibating ang may maysa. Di ba din ka rin ba di nagpampanawan? Ang danasa ng aking kay ti bumakit kan lumakay ta. Ang malangkat ngayon na. Diyan ka pala nun sa ito. Santiago! Nawala na ko! Awanan ti pimalasyo abalay mi. Dagiti nagpipinta sa lugan mi. Awan da aminan. Tanapandagan da aminan idinarba ti balay mi. Madam. Madam Maxima, umay kapay di tabalay mi. Mangan kapay. Amangan anya pa'y ti mapasama ken katani. Di ka pulos nang ipapaunag. Awanan dagiti agkakabalurasan ikwak. Hangam di kasakitan. Awanan dagiti agamak anang ipaayak. Agmaymay sa akon. Ay, madam. Kuma, diyak pimampanaw iti day di agundaway. Tapno nagkukuyog kami lang na sang kapamilya na tay. Ngamti si bibiyagak ngagbayso. Nga magmaymaysa akbatan. Awan mas pingasakit. Di marikrik na kita. Kaya't kunti sumoko. Andyakot kabahalan na ito'y. Kaya't kunti mapukaw. Tapno diyakon marik na ti sakit. Marikrik na kita. Nagubing pa'y nagiti agamag. Tapno mapukaw na. Nangruna ti anak ko. Nga mabay anatay dan. Madam. Awan pilpil yun ni patay. Baknang mano na marigrigat. Ubing man. Bakit wano lakay? Ada na ito di nga pagpatinggaan tayo iti dayto abiyag. Ito Saan tayo ang mabali na question na rin ti pagayatan ti na Marswa? Ta nagbaba tayo laang ang maidilig iti kapanunutan na.
Pagsayatan amin ti pinarswana, nang runa dagiti agtamad kan kuana, no aginanadan ito'y abiyag. Kas kada Santiago kon Noel nga anak mo, nakita tayo ti kinaimbagda nga agama. Nasaya ti pa nagpuspuso dahi ti padada a tao. Nalabit, iso a pinaginanaidan ni Apo Diyos. Tapno saan na maikan iti gundaway ti Diablo amang sulisog ken mangguyugoy kadakwada nga agaramid iti dakas. Nalabit akayat tinamarswa nga agtalinaed ti kinaimbag iti puspuso da. Nga aginggay ti maudi apitik na dito rabaw ti daga. No para iti panagkita ken kapanunutan ti tao. Saan anasaya ti ipipusay dagito ubing mo no nasalun at tao. Ngam asino tayo kumaamang kontra iti pagayatan ti Apo. No dayjay ti wagas na. Tapno isalakan na ida iti dakdakas pa apagbanagan da dito rabaw ti daga. No para kanyak. Nasaysayatan ti pumusay analintag. Ngam ti pumusay adakas. Tsaka mo ti sawag, Edwin. Barunaw ako na itibay nita. Tada kayo at tinagtagibasit ko. Da kayo mo ti mga lalay ay itay tirik na. Gapoy tinagbanagan ti pamilya. Di nagpulos binaybayan. Di nagpinapanawan. Ngauray awan ba tinasaya at ngayong pagpakita ka na kayo. Nasayaat man kandakas. Rumbang at ratwan itinasayaat. Tabarang no dahi tatagbalin adalan niya agturong iti panagbaliw iti may sa ataw anayaw awan. Edwin. Iso a pinarswana tayo ti Diyos sa kaladawan na. Taamin na kinalintag. Ken insuro na kada tayo. Ket rumbang atong palen ken surutan tayo. Saan tayo ang mabalin nga ibaga akaladawan tayo ti Diyos? No dakas mati aramid tayo. Tati Diyos ket nalintag. Karimun na ti kinadakas. Awan, gusto ka. Kat na kayo ang pamilya tinagasan. Taurang kurkurang kayo iti material abanak. Nagbaknag mati pa nagpuspuso yo. Madam Maxima. Madam, Bakawanandag ko, ma. Naglablab sa kaging gapi na na anak ni Diyos. Siya, kawawagan niyo iti madam. Tangtangadan niyo tinangato ka nagdakalabalay ko. Ang apagdarikbat lang nga napukaw. Dinto tata kayo. Bako nagagkurkurang kayo. Kompleto pa lang ti pamilyayo. Nakatakder pa lang tinaramid iti kayo kan panaw abalayo. Nagtamadak iti kinabagnag. Naglaka na ungaw iti apagdarikmat. sana rumbang agtamad tayo iti banag analaka a maungaw. Wano mapukaw, madam. May salang ti rumbang nga pagtamdan tayo. Ti kabailan nga aramidan ti man nakabalin amin a Diyos para kadagiti pinarswana. Taamin a natural a kalamidad a dumteng iti tao. Ketwagas na mangiparik na iti unget na kada tayo at tao. Ken kayat na amariing tayo iti pan nakailibay tayo. Iso asaan lang nga ita ti panangipakita tayo iti panagtamad tayo ken kuana. Panagtamad a sumurot iti amin abilin na. No di ket aramidan ken ipakita tayo. Bayat asilsilpan na pa'y ti anges tayo anabat-bati dito'y rabaw ti daga.
Isayas Kapitulo 55 iti bersikulo may kasyam. Takas kadagiti lang langit nangat ngato da ngem iti daga. Kasta dagiti daldalan ko nangat ngato da ngem kadagiti daldalan yo. Ken dagiti pampanunot ko ngem kadagiti pampanunot yo. Hob Kapitulo 9 iti bersikulo may kalima ngaging ga iti may kanam. Dayjay amang yalis kadagiti banbantay, ket isu di daam mo, no balikigan na ida iti pungtot na. Amang gunggon iti daga iti ayan na, ket agtigerger dagiti momoon na. Umuna at Timoteo, Kapitulo 6, iti bersikulo 17, kadagiti nabaknang iti lubong, ibilin mo kadakwada adid agtangtangsit, ket di damat imaldit iti inanamada kadagiti kinabaknang da apagduadwaan no di ket iti Dios isu amangted kadatayo iti nawadwad kadagiti isu amin a pagnamayan tayo. Ditan gagayam, tinaggibusan ti maysa pay a pakasritan na tampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. JR. Manipod iti pluma kan iti direksyon ni Jovito Pais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!